Nəriman Tolışi bı Tolışə bandonədə. Ha duston, boy bə sehr beşi bı Tolışə bandonədə, bəşti bıvin dıştə çəşi bı Tolışə bandonədə. Honi ovon bənəy biyəy, ki peşoməy 100 sor jiyəy, pəydo bəkaj çiçe piyəy bı Tolışə bandonədə. Boy bə hıri, boy bə avə, peyo saru diyə bıkə, kəon peşən bə haləsə bı Tolışə bandonədə. Dim bə dimin çəmə bandon, ım kəmərku, əv çəvəlon. İye vişə, ruy, kuy, zıvon bı Tolışə bandonədə. Bəni yolə dəbovniyə, oku şiyə ni çevrəy kiyə, ariyon ve asp tojniyə bı Tolışə bandonədə. Boy bə çəmə vişon ediyəs, ux, şimşorə, ambur, uləs, bəvindej sa nodirə rəs bı Tolışə bandonədə. Har halədə tarix hıtdə, okə, diyəkə çiçon votdə, bı zəyədə, bı ləvantdə, bı Tolışə bandonədə. Im xəlifon, ım osnəğon, ımən çəmə cangəmiyon, çı Babəki rizon iyon bı Tolışə bandonədə. Zuyən pəye, zındəşəni, çı Hurmuzdi, Əhriməni, değe dəvon bıkə dini bı Tolışə bandonədə. İ yol bə Şirşaverən, Bilə Məmməd, Əbegəğən, çı Hayığə moə vətən bı Tolışə bandonədə. Hejo ğal bə şindoni sə, ısə hıtəv tamijiyə, kəy şımşi avə çəkə bı Tolışə bandonədə. Sarkinə, həm ğuzə ğələy, əçəy vırə orandi səy, kuhon həmmə hıri lonəy bı Tolışə bandonədə. Dınyoədə tək tolışi xuni, tərkibədə puçə gen ni, xəlği nəsli sofi qin ni bı Tolışə bandonədə. Ğəssəm bıbu bə həşi çaş, veye çəmə tarixi yaş, sırron niyon tı o bıkoj bı Tolışə bandonədə. Nərimanim, dıldəm ni ğəm, bı bumədə jiyə mon pəm, çı çok az bə dınyo oməm bı Tolışə bandonədə. Çı çok az bə dınyo oməm bı Tolışə bandonədə.